Hoi anō rā e kare mā, nō nākuanei i kōrero tahi ai māua ko Ahorangi Tīmoti Kāretu, tohunga reo Māori e pā ana ki tēnei take. Ko tō tātou reo e kīia ana he reo mana nō tēnei whenua, nō reira ki a au nei, me whakaaro ko tō tātou te tuatahi, nā rātou nei hoki i whakamana ki te ture. Ko ngā reo haramai i whenua kē, ā kāti mā rātou nō rātou e kuhu. Tekau tau te rautaki reo Māori a te kāwanatanga e noho tārewa ana, ā, kāre anō te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples me ana tari kia whakaara ake i tētahi rautaki reo Māori hou. He māharahara ōu ki tēnei āhuatanga? E tika ana pea kia takoto i a Pita tētahi rautaki i te wā kei, kei te Whare Pāremata ia. Ki te kore hoki, ki te, ki te mutu tana mahi ā tērā tau kua hara tēnā rautaki reo. Ka mutu e tāria tonutia nei hoki te, te pūrongo a te rōpū nāna nei i whakarite e kīia nei ko te Paepae Motuhake. I reira wētahi kōrero a tērā rōpū, ka kia kitea e te motu. Nā reira, he nui ngā whakaaro kua whakatakotohia ki muri ki tōna aroaro, ko tā tātou he tatari, ā, kia kite ka pēhea rā tana whakatinana. E te Ahorangi, te hunga kōrero Māori i runga i te pouaka whakaata me te reo irirangi. Kei te tātāhia ētahi mō te hē o tā rātou whakamahi i te a me te o me te hē o rātou nā reo. Ō whakaaro? Te taki i pēnā e kare tika te whakaakona e ngā kaiwhakaako i te tīmatanga. Koinā e pēnā ana te kaha o te hē. Mēnā i tika pea te whakaako, ka mutu ka whakaū, ka whakaū, ka whakaū, e, e kore pea e hē mai. Engari kei te tika te te tiro me te whakarongo a ētahi iwi ki te reo e puta mai ana i a koutou. Ko ētahi kei te āhua tapepe tonu, engari ko te nuinga me mihi e au, me mihi e au te nuinga o koutou o roto i te ao pāpāho e kaha nei ki te whakaputa i te reo. Kua roa koe e rae tōtā ana ki ngā kaupapa whakaora i te reo, kei te pēhea te reo Māori i tēnei te tau 2013? I waenganui i a mātou e, e, e whakaako nei kei te ora, ora rawa atu te reo. Kō atu i te 200 miriona tāra e whakapaua ana e te kāwanatanga ki ngā kaupapa whakaora i te reo, engari auware ake, kei te tāmate haere tonu te reo Māori. Ki ō whakaaro, me haere aua miriona tāra ki hea? Ki a au nei, me whakapau te nuinga o ngā moni ki te hunga kaiwhakaako. Me āta noho tātou ki te whakaako i ngā kaiwhakaako ki te whakaako i te reo. Te panekiretanga o te reo Māori ki ētahi he wānanga tēnei mā ngā puhi tai oreore anake, arā, mā ngā elite. Tō whakautu? He aha te mate o tērā? Mai rā anō, mai rā anō tātou i elite ai, arā, te, te aitanga ā-tiki e kī ana te kōrero. Mai rā anō, ko te ao o te whaikōrero, he reo pērā te reo o te ao whaikōrero. Kāre i mārama te katoa ki tērā reo. He reo nō te tokoiti, he reo ngā tohunga ki te reo, ki te whakatakoto whakaaro, nā reira kāre tēnei i rerekē ake i tērā whakaaro. Nā reira he aha tā rātou whakahāwea mai nei, whakahāwea mai nei, atu i taku whakarongo atu he mea, he tarahae noa nō wēnā. Ko tāku na hoki ērā, ā, ō koutou hamuti, wera nō tāku ki a rātou. Ahorangi Tīmoti Kāre.